Herkese merhaba. Bugün sizlerle Georgi Gospodinov'un o dokunaklı eseri Bahçıvan ve Ölüm üzerine konuşacağız. Hani bazı kitaplar vardır, sadece bir babanın hikayesini anlatmaz. İşte bu da onlardan biri. Bu kitap aynı zamanda hafızanın, kaybın ve kelimeler bittiğinde bir bahçenin nasıl konuşmaya başladığının hikayesi. Kitap severlerin kanalı Kitaplık Rafına hoş geldiniz. Başlamadan hemen önce kanalıma abone olmayı ve bu içeriği beğenmeyi unutmayın, olur mu? Hadi bakalım, şimdi Gospodinov'un o etkileyici dünyasına birlikte adım atalım. Kitap daha ilk cümlesiyle sizi alıp sarsıyor. Diyor ki, babam bahçıvandı, şimdi bir bahçe. Sadece bu iki cümle. Gospodinov aslında bu kadarcık sözle koca bir ömrü, bir vedayı özetliyor. Gelin bakalım, bir insan hayatıyla, ölümüyle, geride bıraktıklarıyla nasıl olur da bir bahçeye dönüşür? İşte bunu göreceğiz. O zaman gelin ilk olarak hikayenin kalbine, yani o bahçeye giderim. Çünkü babanın sadece toprakla değil, kendi ruhuyla kurduğu o inanılmaz derin bağ var ya, işte her şeyin başladığı yer tam olarak orası. Bu bağın ne anlama geldiğini bir çözelim. Çünkü bakın, bu bahçe baba için öyle sıradan bir hobi, bir toprak parçası falan değil. Çok daha fazlası. Adeta onun kendi dili, kendi alfabesi. Hani o konuşamadığı, içine attığı ne varsa, işte hepsi o iri kırmızı domateslerde, o lacivert lalelerde bir bir dile geliyor sanki. Yani bahçe onun sessiz kelimelerinden oluşan kocaman bir sözlük gibi aslında. Hatta kitap bu durumu o kadar ilginç anlatıyor ki, sanki Faust'un şeytanla yaptığı anlaşma gibi bir şey bu. Düşünsenize, bahçe bir yandan babayı hayata bağlıyor, kök salmasını sağlıyor, ama diğer yandan da sanki tüm yaşam enerjisini toprağa çekiyor, onu yavaş yavaş tüketiyor. Yani onu hem var eden şey, hem de yavaş yavaş yok eden şey yine aynı bahçe. İşte bahçeyle kurulan bu, ne diyelim, bu simbiyotik ilişki, babanın bedeni zayıflamaya başlayınca bambaşka bir hal alıyor. Ve şimdi işin içine hastalığın o soğuk, o mesafeli dili giriyor. Gelin bu acı gerçekliği anlatan iki farklı dile, iki farklı dünyaya bakalım şimdi. İşte o iki dil karşımızda duruyor. Bir tarafta tıbbın o soğuk, mesafeli, hatta bize tamamen yabancı terimleri var. Primer pulmonerce, kemik metastazları falan. Diğer tarafta ise babanın acısını anlatan o kadar basit, o kadar insani, o kadar çaresiz cümleler ki, yahu belim ağrıyor sanki. İşte bu iki dil arasındaki o keskin uçurum var ya, bir hastalığın insanı kendi bedenine nasıl yabancılaştırdığını bundan daha iyi ne anlatabilir ki? Ve bence bu kitabın en can alıcı tespitlerinden biri. O tıbbın nesnel, o Latince dili, bir insanın kimliğini, anılarını, yani kısacası tüm insanlığını nasıl böyle elinden alıp götürüyor, farkında mısınız? Gospodinov'un o meşhur sözü geliyor aklıma, ölüm Latince konuşur ve sizi bir anda bir isimden, bir candan sadece bir vakaya dönüştürüverir. Beden yavaş yavaş pes ettikçe bu sefer de ruh son bir direnişe geçiyor. Baba adeta ölümle bir pazarlık masasına oturuyor. Ama artık masada büyük hayaller, büyük planlar yok. Sadece biraz daha zaman, küçücük anlar için bir yakarış var. Bakın babanın umutlarının nasıl eridiğini, nasıl adım adım küçüldüğünü o kadar net görüyoruz ki, ilk başta hedef ne? Son bir bayram yemeği, Aziz Georgi günü, sonra bu istek guguk kuşunun o ilk ötüşünü duymaya iniyor, ardından baharın ilk kardelenlerini görmeye ve en sonunda sadece ve sadece Noel'e kadar dayanabilmeye. Her biri hayata tutunmak için giderek ufalayan birer dal parçası sanki. Ve tam o noktada doktorun cevabı geliyor. Noel için olabilir. Bu cümle, bu cümle aynı anda hem dünyanın en şefkatli hem de en acımasız cümlesi belki de. Çünkü içinde küçücük bir umut ışığı barındırırken aslında sonun ne kadar ama ne kadar yakın olduğunu da acı bir şekilde yüzünüze vuruyor. Peki beden artık yavaş yavaş teslim bayrağını çekerken ruh ne yapar? Son bir kaleye sığınır. Hikayelere. Evet, yanlış duymadınız. Gelin şimdi hayatta kalmanın bir aracı olarak hikaye anlatmanın o inanılmaz gücüne bakalım. Baba aynı Binbir Gece masallarındaki Şehrazat gibi ölüme ertelemek için hikayeler anlatmaya başlıyor. Sıradan bir doktor ziyareti onun dilinde anılarla dolu destansı bir yolculuğa dönüşüyor. Anlattığı her bir hikaye aslında ölüme karşı kazanılmış bir gün daha demek. Hikayeler onun son kalkanı, son savunma hattı oluyor. Anlattığı o küçük, hatta bazen komik şeyler, işte o 70'lerdeki Finlandiya gezisi, geçit törenlerinden kaçmak için balkonda biber közlemesi, bütün bunlar
acıya karşı örülmüş bir duvara dönüşüyor adeta. Bu anılar bize hayata tutunmak için ne kadar güçlü çapalar olduğunu gösteriyor. Çünkü bu hikayeler sadece geçmişten birer parça değil, babanın ta kendisi. Onun varlığının özü. Peki, tüm pazarlıklar bittiğinde ne olur? Bütün hikayeler anlatıldığında geriye ne kalır? İşte şimdi kitabın bizi tam da bu sorunun ortasında bıraktığı o son durağa, miras ve hafıza üzerine o derin düşüncelere geliyoruz. Geriye kalanlardan biri, belki de en önemlisi, şu üç kelime. Korkacak bir şey yok. Bu laf öyle anlık bir teselli cümlesi değil. Bu, babanın bütün hayat felsefesi. İster büyük bir fırtına olsun, ister küçük bir sıkıntı, onun her durumda sığındığı liman hep bu söz olmuş. Ve anlatı tam da burada bizi varoluşumuzun temeline dair o kadar sarsıcı bir soruyla baş başa bırakıyor ki, düşünün bir, bizi çocuk olarak o en saf halimizle hatırlayan son kişi de bu dünyadan gittiğinde, o çocuk da onunla birlikte ebediyen yok mu olur? Yani bizler acaba sadece başkalarının hafızasında yaşadığımız kadar mı varız? Sonuç olarak bu kitaptan alınacak en temel ders belki de şu. Bu eser ölümün o soğuk, karanlık yüzü hakkında değil. Hayır, bu sona eren bir hayatın ardından kalan o tatlı, o dokunaklı hüzün hakkında bir kitap. Arada çok büyük bir fark var. Sadece yaşanmış olanlar için değil, aynı zamanda yaşanamamış her şey için duyulan bir hüzün bu. Ve belki de finalde kendimize sormamız gereken asıl soru şu. Bir bahçıvan toprağa karıştığında, onun yetiştirdiği o güzelim hikayeler acaba ne kadar daha yaşamaya devam eder?